Адаман дахар иза меллаша доьду дагалецамех дуьзна хи санна ду. Сихаллехь а, халонашкахь а дӀаяхана хан хийцало уггаре коьртаниг могушалла а йолуш, хьайн гергарчу нехан тергам болуш йолчу тийначу къаналле. Таханлера вайн турпалхо шен къона хан хьехархо а хилла, цул тӀаьхьа юьртабахамехь къахьоьгуш схьавеана ву. Шортта зеделларг, лайнарг, хьегнарг ду тахана дийца Заурбек. Со Казахстанехь дуьйна ваьлла, 51 годехь. 56 годехь цӀа даьхкина, тхайн ден-ненца цӀа веана. Юха ЙалгӀа махка прямо. Цхьа шо хьалхий даьхкинера цӀа. Суьйлий бохь болуш. И суьйлий цхьана шарахь Ӏийра, цхьана Ӏийра тхо, уьш тхо. Важа указ даланза дара, первое, что оправдать, вайн бакъо яла аьлла, тхо сразу тхайн уьш цӀа баьхкинера, шайн сагатта терра. Иштта ЯлгӀа махка тӀаккха цхьа шо даьлча, уьш суьйлий дӀабахара, юха со колхоз йира. Суна дагайогӀу, кинош гичи, мангалца кӀа хьокхуш, маьршаца кӀа хьокхуш зударша. ЦӀевнаш дой, уьш цхьаъ дӀахӀоттош цхьа жима комбайн тӀе бан мера, и чу тасара. ТӀаккха цо ара а орий, кӀа ара доккхуш, иштта и цӀандеш, юха и могӀехь луьттуш, къахьийгара цара. Юха школа яра, школа муха яра, кхо класс йи тхуна, ЯлгӀа махкахь. Дуьххьара йолуш, оцу са 6 шо кхаьчча иштта ялхолла дара, ялхочу дара, 14 шо, 6, 14. Бераш Сибрех долуш ишколе бигга бац, бахана бац, чекхъяьккхина яц, цундела уьш ша берш ховш а тоьхна, цуьнан кхо класс йинера. Иштта, соьл жима цхьаъ вара, эцу кхаа классехь, кхин шолгӀаниг со вара. Школа чекхъелира, тӀаккха юха хӀокхахь Гуьмсехь педучилище яра-кх, чӀогӀа сильный педучилище по России лоруш, Юг России. Юха ца тоьуш учительш шетахь тоьуш бацара. Вайна тхо долчу кхехь Мардан тӀе кхоьруш хилар бу уьш. Оьрсийн учительш бахьа бора. А иштта и тоьуш боцуш набор хилира цхьана шина шарна, дополнительный, педучилищехь, без экзаменов. Эццу нисвелла, эццу вахана, и чекхъяьккхи ас. ТӀаккха и начальный тӀе яздина а йолуш со, цхьана шарахь ас тӀаккха по направлению Хьажин юьртахь болх би ас. Иза юха шо кхочуш, 9 майхь со армехь виги. Массо а санна кхиийна вогӀучу хенахь дийзира шен даймахкана гӀароле дӀахӀотта а, арме вигар Балтийский хӀорда тӀе. Цигахь хьалхара класс торпедист цхьаъ бен хӀара нохчи хилла а воцуш кхиамаш бехира. Корабль тӀера дӀакхуьйсуш цхьа еха бахьанийн тӀера, хӀун ю-кх, цхьа 500 килограмм хьалха боеголовка а болуш. Къовсам корабль тухуш хӀума ю-кх и. И кечъеш, тоеш, и торпедист вара-кх со первого класса. И дӀаделира, юха испытанеш ю ахь хӀинца хьагӀ еш волу и дронаш. Иш еш испытание Феодосийра, инженерш боху, со дӀавигий, со специалист первого класса ву бохуш, иштта лелийра. Армехь массара ши шо доккхучу хенахь хӀорда тӀехь кхо шо даккха дийзара, и хан яхъелла волчу Заурбека йолийра шен езаш йолу хими Ӏаме. Командире аьлла, корабль командир вара. Цуьнга ала, иштта момент яьлча, со школе вайтахьара. Хими Ӏама. Езара суна хими, биологи. ТӀаккха цо бакъо елла. Цхьа момент нисъелча, в субботу, воскресеньехь, цигахь зудчуьнга задание оьцуш. Юха проверка, цунна кхин цхьа кӀири, ши кӀири далар, цо выход море хилар, юха цӀа веача цӀахь дукха Ӏаш меттиг хилар. Армера цӀа вирзича, шен хьехархочун дукъ тӀелецира Заурбек. Шайн юьртахь юьхьанцара классашкахь болх дӀаболийра. Хими Ӏамар хилира пайдехь, юьртахь хьехархо ца хиларна, кхийолу классаш тӀелецира, царна даггара шен хаарш дӀа а делира. Со химик, биолог дехьаваьккхи. ТӀаккха тӀетаьӀна суна и болх 44 сохьте хьала, школа дукха яра тӀаккха. Я обед я ца ларо. ТӀаккха сан директор Арсалиев Реши, Бурчаев Хьусайн завуч, Алтаев Хьасайн завуч. Эцу хьалхара сан наставникаш бара, цара доккхо дира суна стехь Ӏамош, гӀо деш. Цигахь юха шарлуш дӀавахана, ас старший класс экзаменаш принимать йора, кхин до. Сан выпускникаш Тимирязев шима кхоа-диъ даьккхина, Тимирязев вуьйцуш Москва, цигахь диъ-пхиъ даьккхина, иза тӀаккха Горский институтехь кхам 4-нчу тӀехь, 5-нчу тӀехь. ТӀаккха еа-кх тӀаккха суна, и хӀун ду, мила ву хьажа со. Калашников бохуш, замминистр яра. Иштта урокаш хаьий, проверка хаьий, образование ма яц, химия, биология. Начальник бен, педучилище. ТӀаккха цхьа разговор дац, хьо дӀавогӀур ву, собеседование, хьо хьаэцна, хьо хьаоьцур ву аьлла. Ах, цига ца вахара со. Сайга ечу кечдина, ас Горский сельскохозяйственный институт дӀадийна кечаш. А хӀунда ца вахара цига? Сан класс яра, со дӀа ма вахана хьела. Шестой класс яра. И бераш 16 йоӀ а, 16 кӀант вара чохь. ХӀинца а дагадогӀу хьуна уьш мел ву? Ша берш. И бераш дукха дезара суна тӀаккха. Уьш церах ваьлча тӀаккха. Уьш дӀа ца тасора. ДӀа ца тешна белира уьш. ДӀабахийтира уьш. Лаккхара дешаран кехат эшарна хоьттира заочни дешар хӀирийн махкахь Орджоникидзехь йолу Горский институте. Иза яра Къилбаседа Кавказехь уггаре тоьллачарех, юьртбахаман белхахой кхиочарех цхьаъ. И дешар хилира кхидӀа а кхунна дахаран некъ хуьйцучух цхьаъ. ТӀаккха со сельское хозяйство, хьалха вай уллера ю, юьртара ду, сельское хозяйство вахара. Цига суна как раз химия, биология преподаватель хилча. Ну, цига ала йиш яцара сан университетехь. Цига бригадир ву аьлла вахана яра со. И ву аьлча-м цара химия учитель хьан ма ца ийсара. ТӀаккха царна диъ-пхиъ даьккхи аса тӀаккха. Юха школа экзамен ший-пхиъ даьккхи. ТӀаккха цара всё, царна иштта бацара студенташ. ТӀаккха со ларвеш хилла цара, суна тӀаккха важа физика, сочинение, уьш бахьана дина, баш тергал ца дора. Со чекхваьккхи. Иштта поступать дира цига. 5-6 шарахь цигахь деши. Хими луш цхьа зуда яра цигахь, Сагутовна бохуш, хӀирий. Цо соьга элира, 55, под 60 лет хан яра цуьнан. Ша цхьа-пхиъ бен ца диллина хьуна заочникаш. Оццул хан йолуш. Пхиъ, не жди пятёрку. Цуьнан экзамен дӀаелира ас, и цец йолуш. Пхиъ диллина? Пхиъ диллина. Пхиъ диллина, оьгӀаз яхана. Юха Галина Николаевна, Ивановна, я цо тхан декане аьлла, я Сагутовна заболела, аьлла. И хӀун хилла цунна аьлча? Буцуева пять поставила. Да как так, Буцуева пять поставила? Хьажа вахана тӀаккха. Иштта, хӀета Ножай-Юртара районехь ма дара, какой-то колхозник Ножай-Юртовского района получает пятёрку, а мои учёные-аспиранты не могут. Шен дахаре 20 шо дӀаделира Заурбека Нохчийн пачхьалкхан юьртабахаман министерствехь. Кхунна болх къастабира куьйгалло лаккхара совгӀат даларца, ткъа и тергам бацара аттачу балхана бина. Бригадир болх беш вара со. Тхан совхозехь йолу махкахь. И яра Плодсемпром олуш. Плодсемпром, и хӀун яра хьуна аьлча, тхайниг 17 хозяйство яцара Россехь. И цхьаъ йолу махкара яра, Совет Ильича. Оцу хӀун дора, оцу семенаш, хьечий, баьллий, акха баьллий, кхорий, тайш, и акха семенаш лахьа а дой, зударш лахьа а дой, хьада, хьаэца цаьрга, юха уьш цехаш ехкий тӀаккха. Ӏедало. И дакъа а дой, цара побочный сок ялара, уьш дакъа а дой, кечдина, маркировать дой, тӀоьрмигаш чу дохкий, уьш зарубеж. 20 пачхьалкх яра вайгара уьш хьаоьцуш. Вай цхьаъ бен яцара, а юха бархӀ отделение Нохчийчохь. Тхо старший иза йолуш, Эвтарахь а, ЧӀишкахь а, Знаменкехь а, кхин яра уьш, бархӀ яра уьш. Кимсехь. А сад яра тхан 278 гектаров. Цхьана суьйранна сад яра ара волуш волуш, тӀекхечира суна министр. Хьо хӀун деш ву? Аса балахь ву. Хьо мича балахь ву? Ша со, хьуна ца хаьа со мича ву, агроном вац ву чохь. Ай, ша хьан приказ ву, кхо де ма ду. Министерство срочно къанагӀа вур ву, главный агроном министерства ву. Шайг плодоводство, овощеводство, мелиорация, химизация, защита. Дуьххьара уьш шаьш еш юха 155 хозяйство яра вай министерстве чу йогӀуш. Царна оьшург хӀун ду, церан подсказать да, рекомендаци яла, дӀа мел е еза, хӀун е еза, семенаш, хӀун, ша дика и болх тхоьгахь бара, и царна вай иш хьадаьхкира тхо. Алапа дацара. ТӀаккха царна дама, министро цхьацца гӀайгӀа бой, дама карадой, дама дӀавахийтора со, и дама декъара, шекар, заводе шекар доккхий, и декъара. Иштта и хала зама иза а яра. ТӀаккха хала зама хӀун ю, муха яц со вала вогӀуш, хьалаьцна сахарный заводехь пост яра, оцу хьалаьцна чуьйгуш, хьо дӀагӀо, кхин цхьа кхо кӀант, виъ кӀант вара. Шу аша собар де, хӀара зударий дӀабахийта аьлла. Уьш Ойсхара автобус схьабохуш бара, цаьрца нисвелира со. Цара тӀаккха цхьа хьан гӀур дац шаьш аьлла. Уьш совцара соьца. Цара кӀелхьара даьхна, тхо гӀалахь веана со тӀаккха. Ӏа ца лора со, ответственный соьга министраш хьажа хӀума дахьара алара, тӀаккха со цӀахь йолу махкахь Ӏийча министерствехь цхьа хӀума хилан кхийрара, иштта ведда дӀасадийлира со. Эццахь иштта и де юха цхьа колони вогӀуш, эцу юкъа а хӀоьттина, охьа вогӀуш, Жугьурта тӀех и повороте, бӀешерта повороте кхочу и меттехь, ари а гобина. Цара хьийзий тӀехула автомат етташ, вуьшта когашка етташ. Таханлерчу дийнахь Заурбек шайн берийн дахар нисдина ца Ӏаш, бер-берийн дешарна а, церан дуьнене хьежарна а боккха тидам тӀебахийтина, хӀоранна а шена-шена локхо чаккхе йоцу безам. И кхин кӀант высшее образование йолуш ву. ТӀаккха по своим стопам агрономаш бахийтина. ТӀаккха хӀинца ас хьоьга ма-аллара, 12 правнук ву, уьш баийтича ца хаьа суна церан хӀун ду. Деша внукаш почти ворхӀ, бархӀ ву, 10 ву, уже институташкахь бу. Уьш доьшуш бу, кхин балха дӀанисбелла ву цхьаъ, шиъ Ставрополехь ву. Аса уьш дешар тӀехӀуьттуш бу. Цхьаъ, шиъ, кхоъ институташ чекхъяьхна, балха цхьацца берш балхахь бу, иштта бу. ТӀаккха доьшуш хӀокху шиъ институтехь ю, важа колледжашкахь, Хасавюртахь, вуьшта колледж, медицинский колледжашкахь бу. Царна цӀа мосса боху, суббота, воскресеньехь. Я со волчу чу бала бой, со чу воьдий, хӀун дина? ХӀун, мел хӀун яьккхина ахь? ХӀун деш ву хьо? Бохуш, иштта хьожа мосса. Заурбек цӀера ваьккхина вацахь, цунна дуьнен тӀе валар Казахстанехь хилла, амма шайн дайша лайна бала бойзу церан дийцаршца, хӀора а нохчочунна цӀийца хаало цӀера баьхначеран лазам. И саннарг дицдан йиш яц вай тӀекхуьучу тӀаьхьено. Аьхкенан база охьа вогӀуш, цхьа табачный пункт яра, ферма яра цигахь, эццахь машинаш цигахь хьалайогӀу бара, хӀорш охьабига бара дуьхьал. ХӀорш иштта дӀабигга цигахь, Акмолинской области дӀакхаьчча, Харьковка, Вишневский район Харьковке. Цигахь хӀара кхо кӀант висна, да-нана эццахь, цхьа цинга цамгар иккхина. Да армехь вигга цигара, да труд арми олуш хилла, Вологдехь велла и. Нана, ши ваша, ши кӀант, цхьа йоӀ, уьш делла цигахь. ХӀара кхо кӀант висна тӀаккха. Воккханиг и тхан да аьлла. Цуьнан 17 шо иштта хилла. ТӀаккха цара хӀара Терчий лахка бахьа цхьана балха хӀуттуш, хӀокхунна паёк луш, и паёк хӀокху царна цӀе йохьуш. Уьш цара дийцарехь, цхьана вашас хӀара цхьаъ жима хилла, поле а воьдий, эгга буьртигаш лахьош. Уьш кхарза а кхарзий, уьш бууш. Юха хӀара дӀавахале тхан да, хӀета похвальный грамота луш хилла, ворхӀ класс бетахь потолок ма яра, цӀа баьхкинчерий, цӀахь болчерий, вай ворхӀ класс уггаре лакхара лоруш яра. ВорхӀ яьккхинера, цо яьккхинера, тхан нанас яьккхинера. И ворхӀ, почётный грамота, и ворхӀ яьккхина аьлла, хӀара тӀаккха. И цхьа немцо, тхуна дуьхьал суна дагавогӀу, цо председатель хилла, цо тӀаккха иза, и церан состояние хууш, Вишневке агроном курсашка вахийтина. Йо, и курс чекхъяьхча, хьакъ тӀаккха дукха йоккха совхоз яц, йоккха совхоза складе, завсклад вахийтина. Эццахь тӀаккха чу са дадваллера, ший тунцхошна, йо, мел волчу нохчичунна, воцчунна, гӀо деш цигара схьа. Иштта цигахь Ӏийна уьш, юха цӀа дахкар нисделла тхан. Сан да цӀа ма веанехь, учитель вахара. Вигира кхин цхьа дам да дацара, ворхӀ класс яьккхина, уьш кхоъ вара, ва вацара кхин юьртахь. дехар дина хӀара вигира. Юха цигара дӀаваьлча, бухгалтер цхьа шарахь бира, болх бира цо, юха цӀахь Ӏийра. Цо массо а дена шен кӀант дика хила лаьа. ТӀаккха дика хила алан бен, вон хӀума ца яхара. Иза чӀогӀа лоруш, цо марзъйтина хьалха, марзъйтина, деша а деши, Ӏаьрба дешара. ТӀаккха наха иштта туркх вара, и агӀо яра цуьнан лелош. ТкъолгӀачу бӀешерийн чаккхенгахь нохчийн къоман тӀе хӀоьттина тӀеман бала гинчунна иза дицлур доцуш ирча сурт дара. Цу тайпа баланаш лайначу къомо тӀекхуьучу тӀаьхьенна хаийта деза стенах чекхдаьлла вай халкъ, уггаре хьалха кхин и тайпа лазам ца Ӏовшийта. Суна чӀагӀ дара, валлахӀи-биллахӀи, тхо кхо де деллера арадолу. 48 часов арадолу адам ара тӀетаттало и Сунжа, и юьрта тӀап юьзна хилар. Ара ца вайтора цхьа а. ВаллахӀи-биллахӀи, хӀара адам мича гӀур ду боху. Аса, со тӀехь министерствехь ву, сан директор ву. Юьртахь директор суна дӀахӀоьттина ма ву. Суна кхечи хьайгашна суна ца, суьйца 17 стаг вара. Аса юьртарнаш, аса лулахь Олимпийскехь кегий бераш деш. И зударий цхьаьна дӀабигира сайций. И суьйранна уьш мича бахана? Цхьа дегӀ ца дара. Со хӀун ала, иштта вай нохчий дика лий. Делахь бигар, арабевллинаш ма ду, арабевллинаш ма ду. Эццахь кхо де даьккхи оха, аккха юха арадоьжча Беркат-Юьрта дуьхьал баьхкина, цара чу дигга. Цара хьошалла лелий. ТӀом а иштта эза нах. Дукхахьолахь выиграть бина боху. Вовшийн гӀо дара, вовшийн дакъастал дара. Дала мукъалахь кхин хир бац тӀом, вай хьеггара тоьаш ду. Тахана маьршачу дийнахь воккхачу стеган хьежамаш тохар леринаш бу, коьрта Ӏалашо дикалла, адамалла йолуш. Ша муьлхха а некъ дӀалаьцна неӀ дахарехь, адамаллех ца вохар, вовшашца къинхетаме хилар коьртехь долуш, гергачу хенахь хьехархочун болх юха карлабаккха ойланаш ю Заурбека. Со цхьацца хӀуманаш язъян гӀерташ ву, вуьшта, физически жамӀца дагарца болх бац ас беш, балур бац. Тхо хан, хӀокхул хан, со хьан вогӀур ву, хӀокху со дуьнен чу лаьттар ву, дагахь дацара суна, 75, уже шестой год. ХӀинца хӀун дийр ду? Со хӀара яра дуьхьал тӀаьхьа яьлла, со учитель гачу хӀара доги, химик. Школа хӀокху ма ю уллехь. ТӀаккха нагахь санна дегӀ дика хилахь, цига ваха мега со. Сол къена учителш бара са, дӀалелалахь гӀур ву, ца лелалахь гӀур вац. Суна айзбина боху, гӀо ца хета. ТӀаккха суна ларина аьлла хета суна. ХӀунда суна цхьа а кетӀа йоьттуш, суна арз деш баьхкина нах бац. ТӀаккха ас сайга долуш долу гӀо массарна дан дина. Ахчана кисанаш хьоьжуш ца бина, хӀинца суна ала а олу. Иштта дигнехь, вонехь тӀе а кхойкхий. Хаста ван баккхийчара. И ду-кх, дуьсуш дерг хӀун дай? Дуьсуш дерг хьо наха, хьуна дика стаг ву алар, ахь бина дика боху хьуна дуьхьал тухар, и ду дика. Тахана Гуьмсе Ӏаш велахь а, ша схьаваьлла болу ялхой махкахь ю воккхачу стеган ойланаш, цигахь яьккхина хан цхьа хазачу суьртехь йисна кхунна эсехь, цул сов кест-кеста воьду дай баьхначу махка бӀаьрг тоха. Сан массо а ирзо маса гектар ду? А цигахь дукха ирзош ма ду, полянкаш ю ирзо. Массо а ирзо маса гектар ду, мел ду, и хьенан ду, хьан даьккхина ду, и шайга дӀаяздина бух бу сан. Ва хета дера, эс хӀинца массо а Дала мукъ лахь хӀинца бӀаьста яьлча, иштта сайн ницкъ вахлуччу машина цхьа ведущий машина эцна, го боккхур бу ас, хаза самукъадолу. Иштта цхьа меттиг ю-кх, Нахарбоьра олу цигахь, Нахарбоьра, иштта боьранаш ю, хиш ван ядла, йоккха, половина, коьжалге ду хьалакхаччалц. Эцци, эцу дукъ тӀехь иштта цхьа хаза меттиг ю, эцу бухь хӀокху вахьа оьхуш хи ду, вукху вахьа оьхуш долчохь. ХӀо го баьккхина хьуна ю. Ишттачу стеган дахар дукхахьолахь мехала хиллачу хиламех дуьзна хуьлу, шерашкахь бинчу цӀеначу къинхьегамах, доьзал кхолларх, бераш кхиорх. Хан мел йолу тидам арахьарчу гӀуллакхашна тӀера чоьхьарчу син паргӀатоне, кӀентан берийн кхиамех воккхавере доьрзу. Воккхачу стеган кхоллам иза хан чехка дӀаоьхуш хилар дагадаийтар ду, ткъа бакъволу бахам иза шерашкахь гулбина болу безам, ларам, дегайовхо ю.